Un podcast Lectos. Soleil en Maison 5 est un texte écrit par Stefano Cesari et mis en musique par le groupe Unsound. Composition, Pierre Savali. Arrangement et mixage, Pierre Savali et Mark Sovercosta. Mastering, Mark Sovercosta. La lecture est assurée par Xavier Tavert et Alizé Pinelli. Un voilier solitaire avec une voile bleu pâle tourne au ralenti sur l'eau sans vent. Au bout de la jetée, des pêcheurs nus se poursuivent et sous l'eau se débattent continuellement. Dans quelques cabanes en bois juste au bord, des femmes silencieuses sont assises donnant le sein sous une véranda au-dessus des vagues. Le rivage, jonché de poissons morts, bouches dénudées, comme des soldats tombés au champ de bataille. Partout des cerceaux d'acier rouillé gisent avec d'énormes tas de liège, stockés dans des caisses sur toute la longueur de la plage. Ancres, bateaux échoués, coques éventrées, d'énormes bouées rouges chevauchent la soucoupe verte de la mer, un fatras dont personne ne voudrait. À quelques mètres sous la surface, une chaise carbonisée, une table rouillée, attendent un occupant pour l'éternité. Écris ta lettre d'amour à l'endroit d'aujourd'hui, au feu du dragon, ce fanal des jetés allumé tant de nuits, que les navires regardent jusqu'à l'aube, et les amants d'une fois, entre deux roches, tout tachées de goudron. Écoute, écoute, comme le spasme d'une ville tout en bas circule, son sang bien chaud, bien vivant, pour le corps transformé. Ici, la carte du ciel s'inscrit sur les visages à la longue, un soleil juste au centre. Hé, prends garde, ne regarde pas trop la mer. C'est une peinture de chaux vive qui brûle les yeux. Quand on la passe en plein jour, ses maîtres sont aveugles. Tu voudrais vraiment voir le vêtement à défaire? Passer la main? Avant, demande-moi. Mais ce n'est pas encore la peau nue à cet endroit. Tu n'en as qu'une idée vague. Et même si ton intention est douce, une légende mauvaise la remplace.
Des lumières coulent dans les ruelles étroites. La musique de l'aura dérivant d'un microphone fatigué encore et encore. L'eau se déplace avec lenteur dans la baie en contrebas. Quelques yeux regardent par les fenêtres dans la semi-obscurité. Au fond des tanières aux noms comme Café des Beaux-Arts, Café d'Istanbul, bar franco-anglais, les hommes en gilet blanc jouent aux cartes. Les femmes et les filles sont assises, ne font rien, cherchent à saisir un objet du regard, et leurs yeux tombent comme des oiseaux abattus en plein vol. Courent sur les murs de la salle à manger des fresques grossières de filles à moitié nues. Mauvais, mais fortement expressif dans la représentation complaisante de la luxure, un mélange de danseuses égyptiennes et d'une expression blanche de stars de ciné. Une plage en bas, sous la grande route. Les voitures, sans cesse le va-et-vient. À une certaine heure, le ressac. Son écho le long des immeubles. L'odeur des égouts déversés, café frais, langues et langues, dessins nuisibles des fourmis. C'est la chair collective qui pourrit doucement. Quels inconnus s'y trouvent au hasard, s'étreignent sur le sable, révélés par les yeux jaunes des lampadaires, le regard d'une grande bête électrique. Je contemple mon amant avec sa tête de chien appuyée contre le mur. Il porte une nudité sans savoir. Cherche éternellement quelqu'un de son espèce. Parce que l'instant, parce que la peau, la frontière d'une vie à l'autre, parce que dormir dans sa propre chaleur empêche de dormir. Parce qu'il faudrait dire... Oui, viens, pose ta bouche, soumets-moi par la voix. J'ai ma tête de chien pour des baisers qui n'en sont pas, pour ne plus parler. J'ai ma tête de chien posée sur les épaules, pour te saisir, vive, à la gorge, à l'endroit le plus doux. Penser pour la langue? Vais-je lécher ce qui vient sans distinguer le doux de la mer?
la langue confuse ou peut-être vaine, tourne longtemps dans la bouche. Où es-tu, mon désir? Où es-tu? En bas, tout en bas, parmi les algues humides couvrant l'embouchure. Et l'eau est une huile organique. Des fois s'y laisse voir formes humaines en sommeil. Comme une voix retournée sur elle-même, ma ville pauvre invoque lumières et blasphèmes, impose salives et morsures. Sous le chemin, un homme me regarde si fort au point de blesser la peau. Siffle, comme on appelle les bêtes. Ses envies vont s'aiguiser encore dans cette canicule, dans cette clarté terrible qui baigne les demeures, la vieille ville, la mer. S'y nourrissent comme des mulets de la vase des canaux mes fantasmes concrets. Ils ont pris force. Depuis la nuit dans le liquide remué des stations d'épuration. Entre les rochers creusés pour nous recevoir, c'est l'endroit éclairé maintenant où nos vêtements tombent. J'ai encore la voix jeune, avec au creux des seins la chaleur des grands suds où se baigne un sanglot, et soif, tout le temps. Ai-je le droit de boire la flamme au fond du verre? De me briser en riant? J'ai perdu la raison? Une musique comme le sang tombe des barnums. Me voici rougi de toucher, d'allusion, par la grande guerre d'un été sous les arbres, en ces lieux où la lumière s'épaissit et colle aux parts dénudées. Je vais avec les saisonniers qui chantent leurs sales chansons et me veulent. Cette nuit, il faudra toute l'eau de la mer pour me rincer des lassitudes, comme une jument. L'écume en échange d'un corps usé sous les loggias. Sainte fête, ma deuxième peau s'efface, la première jamais donnée. Il y avait des visages surprenants parmi les filles. L'un en particulier avec cette peau délicate, pâle, des yeux gris-bruns sous des sourcils foncés, et un large front à partir duquel les cheveux auburn étaient brossés très longs. Le visage se dirige vers un menton mince et fragile, le regard plein d'une couvaison mélancolique, d'une envie, après qu'un mot secret l'ait enfermé là, inaccessible, parce qu'il n'y a pas de clé pour pénétrer.
Mon amant, ramène-moi quelque chose. Une monnaie, un coquillage, un morceau de verre adouci. L'eau dans la bouche ou rien. Ramène-moi ton cœur qui bat profond chaque fois qu'il s'agit de parler. Pour de vrai, ton parler profond se perd sur une chanson. Mon amant. Ramène-moi ton cœur. Quand tu cherches la veine à mon cou, injure Manon et les vierges, prononce prière que personne ne sait plus, éveille l'intention sous la chair. Toute la violence d'un pays révélée doucement qui me berce. La violence, l'intention. Sous la chair. Il ne faut jamais poser de questions. Suffisent des blessures. Leur mémoire remontant aux lointains âges du fer. Des couteaux que le sel n'use pas, plantés là pour toujours. Et qu'aurais-tu pu vouloir d'autre? Je te le dis, je voudrais une main égarée, oui, à prendre avant qu'elle ne se ferme. Je ne voudrais pas mourir ici. Silhouette sans savoir. Dans ton récit défait. Je n'aime pas l'obscurité de l'eau, petite inconscience. Déjà le souffle s'absente. On sent les poumons se remplir comme des sachets plastiques, flottant ci et là. On prend peur. Des chevelures qui ondulent, des créatures au fond. Mon frisson parcourt la surface jusqu'à l'autre rive. Passe une hésitation dans les jeux de plage, une pensée fugace aux ombres de midi. Si je me risque à plonger les doigts dans la tiédeur de la vase, un plaisir vaguement mortel se laisse reconnaître, comme une main glissée sous le ventre.
La faute à cette très grande lumière aussi, à la nudité sous le soleil, les épaules des enfants offertes en holocauste face aux bunkers échoués. Si j'apprenais à me donner entière, à mourir à petit feu, je saurais. Est fragile l'épiderme, toute ma peau de papier. J'ai marché à pied sec jusqu'au rocher que l'on voit dans la baie depuis le 5e étage de l'appartement. Même s'ils ont construit depuis une ligne d'immeubles, des glaciers, des bars. À la longue, je ne me souviens plus comment c'était avant. L'eau s'avançait vers l'intérieur, à découvert. Tout n'était qu'une vaste lagune pleine de moustiques qui nous dévoraient les nuits de fête foraine. C'est là qu'on habitait. Un espace à vivre étroit. Très vite les palus. Et la fièvre ressassée par les vieux qui s'emmerdent. Dans ces champs d'asphodèles, à perte de vue, dorment ceux qui nous ont engendrés. Y vit toujours le grand été adolescent. Comme un ancien dieu. Moi, tatoué de signes noirs, presque brûlé, j'ai appris de sa bouche ce qu'il y avait à savoir. Alors, je voudrais maintenant m'éloigner de ses chaleurs, ne pas lui laisser mon corps à manger, si je meurs. J'ai appris de sa bouche ce qu'il y avait à savoir. Moi, presque brûlé, tatoué de signes noirs, je voudrais maintenant m'éloigner de ses chaleurs. J'ai appris de sa bouche ce qu'il y avait à savoir. Presque brûlé, ne pas lui laisser mon corps à manger si je meurs. Je voudrais maintenant m'éloigner de sa bouche, de ses chaleurs. J'ai appris de sa bouche ce qu'il y avait à savoir. Ne pas lui laisser mon corps, ne pas lui laisser mon corps à manger si je meurs. Ne pas lui laisser mon corps.
Elle se mit à chanter. Une voix dure et stridente qu'elle projeta droit devant elle sur un microphone imaginaire, tout en continuant son jeu de cartes. C'était la même mélodie qu'avant, un mélange de chagrin et d'amour, s'élevant à des moments soudains de frénésie. Mais elle le chantait sans expression, de sorte que dans sa dureté indifférente, il acquérait une sexualité particulière et fragile, comme si tout le temps, l'amour lui était fait sous la table, mais qu'elle ne s'en rendait pas compte, délibérément. Que toutes ces langues étrangères soient un refuge, l'au-delà du ciel concrétisé d'un baiser, charnel, toute une bénédiction de mots tombés chauds de la bouche. Tu voudrais qu'on te lave en un regard du lointain d'où tu viens. Un chemin jusqu'au comptoir, entre les hommes sombres et durs comme des arbres, feu follet au fond des vers, voix perdue parce qu'incomprise et malveillante. Tu pries que personne ne voie la saleté de tes pieds, ne sente l'odeur de la bête aux abois monter du ventre. Demande ton chemin. En échange, ouvre ton corsage. Ta poitrine pour mes mains, fais venir à la pour les mains, bien au-dessus des masses, souffler ma confession, mon baiser. Ma longue phrase souffle la vue des lèvres, ma confession passée, ta marque sur mon visage, baiser, dans les charmes vains. Et si les larmes fais venir à la vraie joie, mon amour, maintenant avec moi, et bien au-dessus des masques. Amour pose ta marque sur mon visage, plus que l'habitude des lèvres, avec les années pas encore l'une déjà brûlant. Si les larmes t'ont consumé, maintenant ma longue phrase soufflée, poitrine au-dessus des masques, fais venir à la bouche, je ne sais pas, ma longue phrase soufflée, au-dessus des masques, confession. S'il t'appelle à franchir le velours des alcôves, c'est seulement
des lèvres retroussées, des canines sous la langue, comme le bruit des années passées, tous les charmes vains soufflés. Ne fais pas attention à cela, mon amour, leur désir, et dans ce chien. Ce qu'il vaut, laisse venir à ma bouche la tienne, que nous parlions un peu. Ne fais pas attention à ceux-là qui nous cernent à leurs yeux qui s'avivent, à leur invitation posée, bien au-dessus des masques. Chaleur. Tous ces visages animaux qui t'appellent à franchir le velours des alcôves. Chaleur. C'est seulement l'habitude des lèvres retroussées, des canines sous la langue, comme le conte des années passées, Chaleur. comme tous les charmes vains. Ne fais pas attention à cela, mon amour, leur désir est un peu chien. Chaleur. Secrètement consumé. Ne fais pas attention, mon amour, Laisse venir à ma bouche les tiens. Maintenant. laisse venir à ma bouche la tienne. Maintenant, Chaleur. si tu n'es pas encore venu, elle est déjà brûlante, secrètement consumée. Écoute, je vais te prendre en dedans. Chaleur, flamèche, au rouge au jus d'un corps révélant. C'est ce qu'il sait. Et pourquoi? Pour écrire avec moi. Alors viens, Maintenant, prends ce réveil. Chaleur. viens, maintenant, Secrètement consumé. maintenant, mon amour, Laisse venir à ma bouche. secrètement. Écoute, le feu prendre en dedans. Si tu n'es pas encore venu, elle est déjà brûlante. Chaleur. Chaleur, chaleur, tout écrire avec toi. Maintenant, prends ce baiser, mon amour. Prends ce baiser, mon amour. Laisse venir à ma bouche la tienne. Maintenant, maintenant. Si tu n'es pas encore venu, brûlante, secrètement consumé. Écoute, écoute, le feu prendre en dedans. Chaleur, flamèche, au rouge au joue d'un corps révélant ce qu'il sait et pourquoi. Chaleur. Pour écrire avec moi. Alors viens. Écrit la fournaise, le feu de l'enfer, la fournaise encore. Écris la fournaise, qu'elle te brunisse le visage, te saisisse entière, que tu en oublies le ventre. Tu as soif, avale ta salive. Fais rouler les doigts d'un homme sous ta langue, use-les, comme la mer éternelle ici, ailleurs, dans de lointains univers, roulent les mêmes noyés. Répète, encore une fois, le psaume. Répète. Répète encore une fois le psaume.
C'est lanière pour me signer, ce bâton pour me battre. C'est lanière pour me signer, ce bâton pour me battre. C'est lanière pour me signer, ce bâton pour me battre. Je les embrasse avec amour. Que m'importe souffrir, près de cette table où tu n'as rien oublié, près de cette huile dont tu m'as recouverte. N'enlève pas. S'il te plaît, n'enlève pas l'amertume de mes lèvres. S'il te plaît. S'il te plaît, aime-moi. S'il te plaît. S'il te plaît. Aime-moi. Aime-moi. Vite. Vite. Passera la réalité des corps, passeront les tablettes anciennes, les ongles, les cheveux, passera la relique humide au fond d'un lit, dans les tissus, les draps défaits, vérités et mensonges semés pour chacune de nos unions. Plus tard, si ta bouche est brûlée, laisse-la quémander dans le cercle des bêtes, laisse-la se poser sur l'épaule, à marquer du sceau qui dirait: mon soleil est en maison du lion. Mon soleil est en maison du lion. Mon soleil. Au matin, tu ne sais plus quel visage mettre, même après t'être lavé de la crasse, des amours, de la poussière des grandes plages. Prière à genoux, larmes des rencontres, rien n'y fait. Tu demeures, fille noire, d'un lieu noir. Il faudrait partir maintenant, pour n'être pas meurtri par l'été dans les plaines. Fille noire, te serre le cœur ce lointain pays traversé de vaisseaux, de corps jeunes et nouveaux, de plastique. Tu n'oses même plus prononcer son nom, tu n'oses même plus l'appeler maison. Mais voilà, jeune femme, maintenant c'est passé. Les quelques sanglots dans la chaleur d'un ébat, déjà, il y avait de quoi perdre l'esprit, à s'épuiser comme ça, corps étreints tout le temps. Tu sais, je m'en irai. Commencer ailleurs, sans violence. Une histoire où je parlerai de ma vraie voix.
Tôt le matin, la nuit, la ville est magnifique. Les bâtiments s'ajustent comme des modèles au bord de l'eau. Les arbres émergent dans des oasis vertes, à travers les lavoirs tachés du rose qui s'écoule du ciel. Dans l'obscurité, des lumières suspendues aux fenêtres, des cathédrales miniatures où se consume l'endurance de la vie. Des bouts de cigarettes ont brillé au-dessus des digues et nos voix intangibles se sont éteintes pour des rencontres perdues. Passé quelques jours, le sort se brise. Le paysage, la mer, les bâtiments font partie d'une toile de fond qui ne se remarque plus. Il n'y a plus d'étonnement. Il est temps de partir.